मखोई मरी पुलप तुम सी नायनरे लाकपदी सोमदा मागी नुपीगा वारी सानरी लाकपगी नुपी हायरे आई हंदक्ति मंहा याम नुंगाइते नंग युमदा लाकनबा तौरो थबक्तुबु कयाम वालिगे सुगदबा लाकपना मागी नुपीदा थबक सुबा चटलिनीना खुमलमे लाकपना कुइररोय हंता हप्ता सिदा लादौने नंग दुम फजन लयु अईगिदी कैमता खनगन आई याम नुंगाइन लैरी लाकपना अदो आई सोमदा थबक्की फोन तौरे थमलगे मागी नुपीसु होय फरे दुदी थमो वासे आइनरगा फोन अदो थमनखरे लाकपसु तुम्बा चंगे तुम्नबा तौरे मखोय अतैदी तुम्नरमे थानेंदी तुम्सिनबा सारमे लाकपना इस मखोय सिंगजिदी ओंथोक थुना तुम्ख्रेदा वासे हायगा मासु फैचुपता चिंकलगा तुम्ख्रे थानलदी मखोय मरीना हौदोक पतादना फजना तुम्थगिबा ngaiduna lerame matamdo numidangi pung 8 tare thane tumba yadratuna amadamuk on tawduna ler matamsu sum haukhirame numidangi pung 12 tarakla matam aduda makhoidi isi siba makai tumkhre lengbada phau khangkhidra thane nakhale matang sida chap chare tumliba lapki mukhuta sirba lang ahingba madi jantra du kati ma paiga chapthalame jantra madi lang ahingba du lapna hantoklaga thanel karimta khangdaba magum tuminna tumlaga laikre lakpa mikap thokle mahak ngasai makhoina chakhiba yen thongba du मोरोकन साखिबना मबुक नुंगाइरमदे मखोंग हामनिंग पोक्लमे महाकना पुंग येंगबदा बारोदी तादौरमाल अदुबु खोंग हामनिंग बगे मैना महाक अकीबा पोक्लमदे मखुत्ता टोस अमा पाइरगा टॉयलेट तमना लाय टॉयलेट यौबगा प्रप चंगदना मखोंग हामबा हौरे लाकपा ngayak wakhal tarame अदुबु मबुक्तुदी अदुम साउकतुना लेरमे तंजा अदुदा मपालोमदगी सुंदर की खोंजेलदा बाय लोइद्रिबो अस सच थोलो कदौरिगे ओंथोकनसु कुइख्रे हाइरामे लाकपसु होय लोरे नंगजु ngасai kai चाखिबगे मथौ लाबा हो लोइदे थोलगे कदौरगे ngahak lerga makhong hamadu loire mahangna hek tholakke tawga mapaldagi akiba minok ama nokle lakpana ba is nang sidiba nungdang sida aibu ki helero haraga thokle mapaldadi kanamta leramdre lakpana बाय सुंदर नंगबु कायदे लेगे अइबु की हेलिबा हाबदुर हारे खितंग नाम खुले बाय अइ तुसनबदगी खोंगसे सोकले नंग अमता लाओ अइ खोंगसे याम नारे हारमे लाकपजु नंग सिदि हारगा लाई लाकपना लाकपददी अमुकसु लेरमद्रे लाकपना बाय कायदे लेनो हारे मागी तुंगदगी नुपी अमना कन्न कन्न नोकपगे खोंजेल अमा तारमे लाकपना येंथोकलुबदा उरे पांथोई की थवाइना मागी मनाक्ता लेप्तुना अकीबा अमा यावना नोकलगा लेरमबदु मतौ अदु उबदा लाकपा किमंदना सुंदर नंग कायदे लेबिनो अइ याम की हारगा चले लाकपना चेलिबदु पांथोई की थवाइ अदुना चेलु नंगना फना चेलबसु
nang ngasi di hinglaro haraga lakpagi mamangda amuksu lay handakti lakpa nung amada khudi tiduna tusil lakpana panthoi ai bumda kanbiu ai di karimda khangjade moine tawsi aidana tawkhibani ai bumda kanbiu ai la lena haije panthoi ne ha kanbiba nangbu kanbiba ngamloi nangna tawjeruba mahido nangna phangjabani haraga panthoi ne lakpagi mangak adu leithatlaga yam misi chadana hatlame panthoi harauna noklaga thanilgi mangda lame panthoi ne hare nangna aigi iteng pangbibadagi makoi humgi maraktagi amadi aina thawai laukre ai yam nungai asidi haraga mangkhirame thanel mikap thole mikap tholkpada lakpa leramdra baduda ma khangle magi mamangda hairambadu chumle hay mahak nungan bangai ge haiduna adumu tumthakre nongale sundar hana mikap thoklame sundar ne yenglakpada lakpadi leramdra magi wakhaldana hawut khragoi khale sundar su machin mya sengtolaga toilet lomda lame mana lakpada mi matara lebedu urame sundar kaino sidai jide mi ju male changsi lagi yenge haiduna yengba changle man hinglubadadi lakpa oirame sundar yam pakhale sundarna John hoibu kobulai sundar yam pakhan hai bai John nang bu tabro thanil hawalo John amadi thanil su hawgale John kaidorge nangna aduk pakhana kaurai dubo kaidobu yaurage thanil di sundarna haigada wadu khanglami sundarna lakpado aina makeup tholakpada lairamde aidi ma nganna hogot khoboi khale aduga madi toilet mayada taraga lehura aduna pawadu tamlame Jona kaino ne haijibo lao dudi yenguse haraga makhoi hum hauna duna yengba lai lakpa ta duna lerambadu ure Jona mana mapam sida kamaina magi mioladu yengbada lakpa siraiba khang lakpagi imungda lakpagi pawbik asumna lakpagi mathau mongamsu pangthokre John di panthoi gi dawaina tawbuni abdi khanglamde John gi wakhalda BP stock tawraga laitribajala natragana ngarang yu khara hena thaksilubadagi tawribajala madi hanadagi doctor na yu thakanu hairibani haiduna magi wakhanda khalame thanil di khangdaba saragai noina hana maiba ma yengai abdo adugi manakta chatlaje athubada wa se hairame John di aiju khalibani phare dudi hangchache chatna batawru sarame sundar di hana degi kharaga kibaga amuka hena kirame John magi wakhal chawthunaba wa khaya ma hairame thanil di pumna ma khanglebani khangsinna daba saribani thaninna themjinduna jantra amadi lang adu katina chapthalame sundar pakhatpa heman kibana John kiba phathanaba pothalame thanil bu chak thungalame aduga John mapanda mathanda tumina phamduna lerame tanja aduda sundar mahakna tumleba phamhong adugi manakta panthoi gi thawai du leptuna lerme sundar panthoi gi thawai du ubada kibana masadu thak thak niklame sundar kiba heman kibana
वा ngang ba thokit Panthoi gi thawai dun khang na nok laga Sundar bu mahang na tumli ba mol aduna namsin duna halame Panthoi gi thawai adu John gi mamang da mami shami haiphet uhalamaga chatkirame John na Sundar gi manakta chak chanaba hautopa lakpada Sundar gi leiba phibam madu ubada chanchile adubu masu thawai yaramdre John Thanin bu kanna kauraklame Thanin o Thanin Thanin amta lao Thanil change John na Sundar sira haibagi pau Thanin da tamlame Thanil su nungai taba saduna kapsinnare John na Thanil aikoi mai bagi manakta haujik mak chatla jaraga makoi ani mai bagi manakta lame mai bagi memdo solondu na lerame lekai gi musing da hangbada mai bedo thama muk phare leiki da bhaira ame pau tu tabda John wakhal nungai ramde John na Thanin dai karino aikoi no hujik tawdu je ai khangdre imanaba makhaisu mathang mathang atuga ojamai basisu as Thanil ai ko ngawre ai kaidokdungnu khangdre wa saiduna phamtharame Thanin la kaimta khangenu se mana taba maiba ma thiraga lore nang adugidi kaimta waganu wa saiduna John bu themjelame makoi ani mayumda lonna lai mayum hek yobaga John yu thakpa ore John su yam ngawre Thanin la matang se mangan ba chum jai dun John gi masada yauriba jantar du lokthokna ba tore John he Thanil kaino nang toy ha Thanin la ngasidi nangi numit amuk tare do nangi namanaba mathang mathang sikibado aina sinma ngaktani John kari haiba Thanin la mu maral gi matungina sijabani masida ai nungai taba kari su leite ngasina nangini tanja tuda Panthoi gi thawai du John gi mamangda thoklai matawadu ubda John Panthoi ga Thanil ga da ai lale ai bum ta ngakpiu ana haire Panthoi na nang bukan binaba kana su leirar mafam masida nang na tawjabana nang na phangjabane Thanil na John bu fu bhore Thanil na John gi lang jantra lakthok tuna langthokre Panthoi makhut mangna pena laman khumal lagi khale Panthoi na John bu yam laknarame John khang bangam dirna asum naire ai bu sumaina lakna dok charu ai bu hatok piro ai yam ware Panthoi na hat kani nang bu hala basu aina nang bu khudak ta halo John gi makong du pai tuna phanglang da Panthoi na kanna langlame John phanglang dei sin duna makok to i thokle ngaki matung John masa pumba cintharak pa ina punga nganglame amuksu John gi makhut ani do Panthoi gi thawai duna leithok leichin torme John yamwana khang duna kaplame John gi masa du leimai da soro soro singduna maning mamang amada muksing amuda muksing yam thinna laknarame masa lengba ngamdaba John gi masa du Panthoi na makoi na makbu hatpada tawkhibugum thang athobana masa bumba masing kangdan lelame asumna laknaraba matungda John mangak sam lekhai duna Panthoi gi thawai duna hat khiram Panthoi gi thawai na Thanin dai nang nei gi teng pangpi bedagi
ai ngasi di laman kumangam le ai ham pel ngasi dagi ai lairam lenda nungai na laikra ai na nangbu matam khara yat khra nang ai bu warogunu ai ngasi di yam nungai re nang mapam asi tadokna yam thuna chatkro thanil ai chatlage ai gi ithau lore ai lairam lenda chatkra nang nungai na lehorogo wa seram laga panthoi gi thawai du mapam madu de mangkhirame thanil su mapam madu thadokna chatkirame wari si matang asida losinjare aroibada punamapu thagatjari wari si hawbadagina doi bhawa tabiriba marupsing like share comment amadi subscribe nongna tabirakliba viewers singbu tabimal khangbu chari